Are there? This one is called 1027. Mind there, die there, ddeg saith. Mind there, ddeg saith. A dwi'n rhedeg yn hwyr, ond o leia dwi'n rhedeg. Ers dydd Sadwrn diwetha yn fy mhen, ar draethau Llanddwyn mewn coedwigoedd. Mae rhythm pendant dros dywod sand dune. Byd i rheini yn fy nychymig, olion cyflawan, neu esgyrn sychion y creaduriaid a aeth o'n blaen ni. Sdim angen barcodi, anhysbys wyf fi, anhysbys wyf fi. Ystafelloedd yn wag, mae yna ddigon o le i bobl eraill yn tylleni, ond mae yna dragwyddoldi o'n y gwersyll tua'r gogledd. Mae'n amser styried a'i rhith yw ein hanes, llinell amser 10, 27. Mae'n 10, 27. Mae'n 10, 27. Rhaid cyrraedd a llwyddo. Mae'n adar yn canu ar hyd yn taith. A dyma'r neges. Dyma'r neges. Mae 'na adar yn canu ar hyd yn taith. Cysurad y wraig, cysanad y wraig, cofleidiad y wraig. Mae'n 10, 27.